Guckeli, schau mal. Uà, fra, si nu mostro! Oh. Ma comm' 'e fatto? Was ist das? Willst du das nochmal machen? Fallo n'ata vota, ja, famme vedè. Uà, figlio 'e bucchia, aro l'hê menato? Maro. E mo io sento a chisto d' 'o pummanno. Uglio, cui. Maro, mo siente. Già s'ha miso 'e mmane 'ncapa. No, no, nun so' stato io, è stato isso. Ma infatti ce l'aggio ditto pure io, e chillo no, eh, io voglio fa' Totò, papà, oh, ha scassato 'o vetro. No, ma per carità, vui tenite ragione. So, so d'accordo cu vuje pecché state scemo. No, ave ragione, hai fatto 'o scemo. Ave ragione, ah, si nu scimunito.